Parte 2, abriendo cajas, sorpresas de $40 de Amazon hasta que me salga un iPhone. Casi me derriengo bajando esta caja, estaba pesadísima. Pero no le hace todo sea por ustedes. Me salieron muchas camisas de mujer chicas y extra chicas. Un juego de 5 reglas de metal. Una sudadera muy bonita pero large. Ya se siente el espíritu navideño. Me salieron 2 sombreros. Jingle bell, jingle bell. Me salió este vestidito de princesa. Estos tirones para cierres. Muy mal con esto. Para árabes, era una manta, obviamente con diseño de árabe. También un collar. Broches para ajustar la ropa. Una bolsa con 4 cargadores, tipo C. Esto solo sé que es algo para boda. Protector de celular. Una cajita con un fajo muy elegante. Unas uñas del 4 de julio. Estas piezas para bicis salieron 3. Una decoración para casa. Me gustó mucho esta. Una sudadera para un niño. Estos pensé que eran stickers, pero son tatuajes de mentis. Unos popotes. A esto no le hallaba figura, pero resulta que es un jitomate para encajarle las agujas. Un mini batidor manual para hacerme mis huevitos. Salió también una miserable. Unas pestañas de imán. Aquí me salieron 5 broches más. 2 protectores de pantalla. No sé, esto era algo para hombres. Un brochecito para el cabello. Un par de fundas para almohadas. Una caja llena de patitos o pavos o algo así. Otra cosa fea de hombres, un mini rallador de ajo. Aquí salen cosas que ni yo sabía que existían. Un par de aretes, un DVD portátil. ¿Todavía se usan? Me salieron 2 paquetes de abrazaderas para cortinas. Un disfraz de Halloween, un poco grande. Un trajecito para bebé. Camisas buchonas, me salieron 3. Removedor de pelos y pelusa. Un par de calcetines. Esta era una telita de las que van en la cama, casi por terminar. Unos cinchos, bisagras para los muebles, unos aretes y ya por último estas 2 cajas. Veamos a ver qué tienen. Una máquina para destapar tuberías y ya por último una extensión con organizador que de hecho ya me había salido uno en otro video. ¿Fue todo? ¿Creen que sí convino pagar $40 por todo esto?